Noda ulutaga ena siga levu nikua, ena noqu ivunau ena mataka ni sevu, na isevu mo vinaka kina. Au sa cavuta ena noda ulutaga ni rogo ivunau ena mataka nikua na uto ni sevu. Ka meda vinaka kina. E sega ni kena ibalebale na isevu ka meda na vakaucai keda kina se da vakatakila kina na noda tagane se na noda cava tale. Eda vakatakila kina vua na Kalou ena siga nikua na ka meda vinaka kina. Au tekivu ena mataka vinaka nikua ena noda raica na vosa oqo ena iVola Tabu Makawa, na isevu ena vosa e vakadewataki kina ena kena vosa vakaperitania kei na kena vosa buli mai na ivosa ka volai taumada kina na iVola Tabu Makawa. E keda itukuni, a itukuni ni nona bula e dua na tamata ena mata ni Kalou. Na isevu. Na nodra vinaka ena veisiga ni mataka ena vakatautaki ena siga nikua. Kemuni na noda ivavakoso, sa na yaga meda na raica na Siga Tabu edaidai. Siga Tabu e dua bau vakatura o koya na dauniveibuli. Me na dau rairai kina. Me na dau rairai kina. Tabu yani na tamata vakayadua ena nona vale tabu se matadra na bete. Sa vakatura o koya me rawa ni da na rawata na nona inaki na Kalou ena vuku ni vua ni qele, cakacaka, se vinaka ni noda vakayagataka na noda vakatulewa, na noda vukea ka vakatorocaketaka kina, me rawa ni rairai mai na vuavuai ni cakacaka ni matanitu ni Kalou ena veitikina kei na veitabana eda veiliutaki kina. Mai vale se na veisoqosoqo. Me tukuna a irairai tabu yani ni bula ena mata ni Kalou. Na vuna, na vosa e vakayagataka o Nimaia, mo ni nanumi au, noqu Kalou, meu vinaka. Sa kena ibalebale ena vakasama oqo vei ira na Jiu, ena yaga meda na dau vakananuma. Ka meda na dau vakarautaka, meda masulaka. Toka na veika eda vakanamata kina, eda vakabibitaka ena vakasama ni sevu. Ka meu vinaka kina o yau kei na noqu vuvale kei ira era sa tiko kina. Ni da na maroroya na inaki oqo, ena vakayadrata tale na itovo ni noda raica na itavi oqo ni sega ni ka wale. E dua na uto ni noda ilakolako ena loma ni dua na yabaki. Me vaka au sa kaya, ko na veika era sa tu oqo a itukuni ni yaloda, a itukuni ni noda ivalavala tabai ni vakatamata. E vinaka se sega. E itukuni ni noda vakabauta. Sa itukuni ni nomu vuravura. Sa itukuni ni veika ko vakabibitaka ena nomu bula. Ena iVola Tabu makawa, na vakasama ni sevu sa vakatakilai ni sa matua, sa gauna ni tatamusuki. Oqo e dua na ka e vakarota na Kalou vei ira na Isireli ena gauna dou sa yaco kina ki na vanua. Ena gauna dou sa yaco kina ki na vanua. Sa kena ibalebale, qo na ka e vinakata me vakadeitaka na Kalou. E vu ga mai vua ko ira era sa yaco kina ena gauna sa matua kina, me ra na kakua ni guilecava, me ra nanuma na Kalou ena vua ni qele era bula kina ena veigauna kece ga. Mo ni qai nanuma me ra na kakua ni guilecava ko ira na luveda kei ira na noda kawatamata. Gauna sa matua kina. Kena ibalebale, e vakadeitaka i ke na Kalou, oqo e vakatakila ni na yaco na gauna ni tatamusuki. Eda na tamusuka na veika vakayago, eda na tamusuka tale ga na veika vakayalo. Eda na tamusuka na veika vakavakasama. Eda na tamusuka na veika vakaivalavala. Eda na tamusuka na itovo. Eda na tamusuka na ka kece ga e vinaka se ca ena mata ni Kalou. Dodonu meda na kila ni gauna na Kalou vakataki koya. E liu, e muri, mai cake se na boto ni sauloa. Ena veisaqata ni bula eda na bula kina, e dodonu meda na kila e tu e vei o koya na Kalou ena gauna sa matua kina, se na gauna sa yaco kina tabani na tamata ki na vanua e namaka na Kalou me kauta mai kina na vua ni veika ka vakatoka o koya na isevu. Na isevu. A imatai ni vuata ena nomu vanua, mo kauta vua na bete me cabora me noqu. Sa matata ena vakasama rawarawa oqo e dua na ivakaveivakaroti e koto ena tikina oqo, na veivakaroti kei na ivalavala e dodonu. E sega ni veivakaroti eke na iVola Tabu ki na dua na ivalavala me dau vakaocai keda kina, se ka meda na dau veileti kina. E veivakaroti ena vakasama oqo me rawa ni vinaka kina na ivalavala ni tamata me dodonu, me dodonu ena mata ni Kalou. Au lade ki na iVola Tabu vou. Ke sa savasava na tabana, ena savasava na vuna. Ke sa savasava na vuna, ena savasava na tabana. Ke sa savasava na tabana, ena savasava tale ga vaka kina na drauna. Sa kena ibalebale, ena vakasama ni vosa oqo, na isevu vaka e dusia ni na yaco na gauna ni tatamusuki. Qarauna, qarauna. Kevaka e ivakaro e dodonu me vinaka kina na ivalavala ni tamata na cakacaka oqo, na isevu se na cakacaka ni nona dau soli koya ena mata ni Kalou, se na nona solia na veika e taukena ki na cakacaka ni Turaga, e dodonu meda na kila e nona inaki oqo me ka meda vinaka kina. Ke sa ka meda vinaka kina, e baleta na vosa oqo e dusia tiko e rua na ka bibi e dodonu meda na kila, a ivakadinadina tabu yani ni nona vakarorogo kei na nona talairawarawa na tamata. Tu oqo na isevu, a ivakadinadina ni nona talairawarawa kei na nona vakarorogo. Ia kevaka sa sega bau a isevu ni vosota, se bau tale da meca e kaya iVola Tabu. E kaya tiko ga ko ira era dau sevu, era dau cabora na ulumatua ni veika era taukena. Au vakananuma ni dau caka na soli ena veisiga tabu. So era solia na nodra veika era vakatoka e sevu. Au sega ni kaya eke na vakasama ni dua na ikatini. Era vakatoka na nodra isevu era solia ki na cakacaka ni Kalou. Ni da raica veika e dau vakayacori vakaoqo, e ivakadinadina tu ni nodra vakarorogo ki na nodra italairawarawa. Baleta na veivakaroti oqo e veivakaroti ki na ivalavala e dodonu. Me vinaka kina ko Viti, kawatamata, me vinaka kina ko ira era sa cakava na veika kece ga oqo. Na vosa oqo ena iVola Tabu makawa, Bikkurim, ena vosa vakaIperiu, e nanumi kina na kaukauwa se na ka e yalataki ena qai yaco mai. Promise to come. Ena veika e kaya na vosa oqo, a isevu. E koto kina na veika e vakadeitaka o koya na Kalou. Ni sa savasava na yavu e qaravi kina, ena savasava na vuna, ena savasava na tabana, ena savasava na drauna, ena savasava na vuana. Kemuni na veiwekani, ena vakasama ni tikina oqo, na veika e yalataka o koya ni na yaco mai, sa vaka e raici ena vakasama oqo na nona Yalo Tabu. Sa nanumi kina ko Isireli, sa nanumi kina ko Jisu, era nanumi kina ko ira era na qai yaco mera nona. Era isevu vei Karisito. Sa sega wale ga ni ka eda rawa ni kaya eke na tamata kei na veika e rawata. Eda sa raica eke na tamata vakataki koya e nona na Kalou. Ena iVola Tabu makawa ena Jeremaia, ena wase 2 tikina e 3, e kaya na vosa oqo: Sa tabu ko Isireli me nei Jiova, ka sa isevu ni nona vuata. Ko ira era vakatokai mera nona ena vakabauta, e sauma ko Paula ena wase 12, ena nona kaya na vosa oqo: Koya me dou qai cabora na yagomudou me madrali, me savasava, me nona na Kalou. Na isevu vinaka duadua. Na isevu vinaka duadua. Eda maroroya kina na veivakaroti oqo me rawa ni dodonu tiko kina na noda ivalavala ena veisiga kece ga. Ni sa savasava na vuna, ena savasava na tolona. Sa savasava na tolona, ena savasava na bana. Ni sa savasava na bana, ena savasava na drauna. Ni sa savasava tale ga na drauna, ena savasava tale ga na vuana. A yaga meda na rekitaka ena Siga Tabu ni sevu oqo, au vakananumi keda ga kina na vosa e kaya ko Paula: Koya mo dou qai cabora na yagomudou me madrali, me isoro, me dodonu, me vinaka vua na Kalou. Na isevu e ka meda vinaka kina. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa. Kemuni na Kalou levu, tala na nomuni vosa me keimami na kakua ni tale wale mai vei kemuni. Keimami lesu tale ka toa, keimami vakadeitaka na Kalou, ko i keimami a isevu ni cakacaka ni ligamuni. Keimami na kakua ni vakawalena, keimami dau cabora vakawasoma na bula kei na veika keimami dau kena, mo ni vakarokorokotaki ga. Masu ena vakavinavinaka ena vuku ni nomuni vosa, ni tala me keimami na kakua ni talewale. Ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula.